New design dari unit PCB Bocap FX Airgun. Untuk strombongnya sangat menyala, warna silver alur 12 ulir, baja seamless Bocap import 500cc dan juga safety lock terbaru, model terbaru seperti ini. Untuk rel telenya berukuran 22, adapter sudah support dengan single shoe dan juga magazine. Untuk grendelnya set lever 1 kali tarikan dan popornya model AWM atau AWP tom hole, sudah lengkapi dengan sandaran bahu juga. Bisa kalian dapetin di harga 2.600.000 beserta bonus kelengkapan. Stok terbatas, jadi langsung aja menghubungi admin sekarang juga.